Les héros de jeux vidéo aussi ont droit de prendre des vacances parfois. Pour Mario, la destination de rêve est l'île Delfino. Il y va accompagné de la princesse histoire d'oublier le stress du quotidien. Le bonheur est de courte durée car à peine a-t-il posé le pied sur le sol que les autorités viennent l'embarquer. Il est en effet accusé d'avoir souillé toute l'île, et pas qu'un peu. Très vite, les soupçons se portent sur un autre personnage, Anti-Mario. Alors que le premier va tenter de se racheter auprès des habitants de l'île, le second fera tout pour lui mettre des bâtons dans les roues. Reprenant le principe de l'épisode sorti sur Nintendo 64, Super Mario Sunshine est une succession de petites missions qui vous permettront de gagner, non pas des étoiles, mais des soleils qui vous aideront à nettoyer l'île. Mario porte sur son dos un réservoir d'eau parlant qui lui donnera de nombreux conseils. Sa première utilité est d'asperger les flaques de boue ou les ennemis du jeu. Sa seconde fonction est de faire voler Mario un court instant. Au fur et à mesure de l'aventure, de nouveaux gadgets viendront se greffer à ce réservoir pour ouvrir la voie vers d'autres parties de l'île. Les missions alternent entre les phases de plateforme pure et celles de recherche. Il faudra parler avec un peu tout le monde afin d'obtenir un maximum d'informations sur les actions à faire pour arriver à en finir certaines. Il y a quelques boss à affronter, comme la désormais classique plante piranha ou le gros calamar pollueur. Dans l'ensemble, le jeu se finit sans trop de problèmes. Par contre, le terminer à 100% relève d'une autre paire de manches. C'est bien là l'aspect le plus déroutant de Super Mario Sunshine. Tant par son ambiance graphique que par ses musiques entraînantes, le jeu donne vraiment le sentiment d'être sur une plage de sable chaud. D'un réalisme incroyable, l'eau est tout simplement superbe. Qu'elle soit au repos ou agitée par quelques vagues, elle donne carrément envie d'y piquer une tête. Sitôt qu'on a appris à se servir du réservoir d'eau, on s'amuse comme un fou. Mario est très maniable et positionner correctement la caméra est un jeu d'enfant. On retrouve un peu les mêmes d'un niveau à l'autre. Malgré quelques trouvailles, il y a trop de phases de collecte de pièces rouges ou de chasse à l'anti-Mario. Pour finir le jeu à 100%, il vous faudra refaire de nombreuses fois d'anciens mondes pour y obtenir les mêmes étoiles qu'avant, mais cette fois-ci avec une limite de temps. Ça rallonge la durée de vie avec un challenge en plus, mais ça fait aussi preuve d'un léger manque d'imagination. Le jeu est plutôt pacifiste. On peut parcourir de grandes étendues sans rencontrer le moindre ennemi. À la rigueur, comme ça on peut au moins profiter du paysage. Mario sur GameCube, c'est un peu comme Mario sur Nintendo 64. Au début ça fait bizarre et puis peu à peu on s'y fait. Ce jeu a de solides arguments pour lui, le principal étant sa coupure par rapport aux autres aventures de Mario. Mais malgré ça, on trouve à redire à plusieurs niveaux. Le gameplay a évolué mais pas assez. Les niveaux sont beaux mais pas très grands, le challenge est de taille mais un peu lassant. Super Mario Sunshine est alors un bon jeu pour se détendre, mais pas un de ces titres dont on prendra plaisir à en connaître tous les recoins. Et c'est bien dommage.